الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. يا أيها الإخوة، وقبل كل شيء أقدم لكم تحية الإسلام، كما أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya paganay sia na edsukur tanu sa kanu Allahu Ta'ala sabap sa nakagaus pamun su umur tanu sa kanu nia ba a gay. Madakel sa maya sa kanu manga pagali tanu i kanu naipus a ulan-ulan na sia pun silan, bibiag pamun silan. Ugaid a sabap sa kanu ukuan nu Allahu Ta'ala a di den silan makasampay sa kanu nia ba, na di tanu den silan gailay. Kagina upa nia pendarapanan tanu, pegkakebenan tanu gagayu, na itagu tanu sa ginawa i dua kambangan bu i pakadalem sa kanu nia ba a dalpa. Bibiag bu endu minatay. Uba su uni nu kinadtalu nu Allahu Ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. Dikena ba, tig u Allahu Ta'ala, binaluy nami su lupa sa pananaguan. Ya ipedtagu ba, tig u Allahu Ta'ala, na manga bibiag endu namamatay. U bibiag ta na sia ta sa bigkuhung nin a nia, sia ta sa liwawaw nin a nia. U matay menem su taw na sia pegkakeben sa kanu dilem nin. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i sekitanu a manga Muslim na mamakasurga tanu, ampunan nu Allahu Ta'ala sekitanu su manga kadusan tanu, endu su namamatay sekitanu. Di bu pila sa maya sa kanu manga yukes tanu i da den silan saguna, ped den i yukes, ali tanu a nia, sekanin bun i pedtingaran i naama nu nia ba a dalpa, yukes tanu antu a si Datu Mando. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i indua tanu i nia ba a kinatimu tanu sa kanu nia ba a kaaden nin, kanin ba nia ba na makasampay sekanin su kapenan nin, makasawit sekanin sa kanu kapenan u nia ba a pinggalebek tanu. Langun tanu na dua tanu sabap sa dikena gayu-gayu i nia, dikena agar-agar i nia kapenan a nasawitan tanu sekanin. Sabap lu na ya tanu bun kalinian na makasawit bun mambu sekanin, aman sa wata nin a nia, a ali tanu, udi a kaka tanu. Pedsukuran ku i manga tagapeda nia, sia bun sa Datu Pian, nia ba a manga wata, na dikena bun makamama bedtuan sa maya manga matua. Amengka sia ilen sa kanu ungaya, endu sia sa kanu pamikiran. Ka nia den ba matakapanin na saguna ba nia penggalebeken tanu, na ped silan a tinmasis, na patindeg lun. Na nakuma sekitanu nia sa Datu Saudi, na makatatabanga tanu sa kanu kanilan a ungaya. Sa maya na di ku den pedsakataw sa kataw i kapagudas ku sa kanu langun nu entain i dait a pagudasan. Sabap sa paned tanu sa maitu sa udas. Maitu ba sa nambitiala a kaka tanu antu sa ilmu. Na urasan nia sa maya paneren bu. Na nia tanu tinggasen magudas sia na su uning kandu unuten su langun-langun u tagapeda nin, ali nami nia, si Datu Selmi, na pagudasan nami seka sabap sa kanu kinatalima nengka, kinasakep nengka sa kanu nia ba a programa. Sa mismu, sia mismu nabatun sa pimbalay ni ama nengka nia. Insya Allahu Ta'ala makasawit si ama nengka sa nia kaaden nin, nakaampit tanu, udi na nakasia tanu. Ikadua sia pagudasan ku, na dua kataw nia kaka ku a manga ulama, dikena bu ya malegen i pakatindeg ta pan sia, maug ka mamakun sa maya. Sheikh Ali Budzal, na sia sa umur ali ku, ugaid amengka sia sa kanu ilmu, na ilman wa hilman wa hikman, na sekanin bun sa maya kaka, endu sekanin bun i papegakan. Endu su ku nia, si Akh Abdul Wahid, na magidsan i umran wa ilman wa hikman, na sekanin bun sa maya i kaka. Nia ku nia sa maya maudu a bilang napamili, na al-hikmatu min mashru'iyyatis siyam. Su kahanda, ngin i kahanda sa kanu kinasugu sia sa kanu kapuasa. Enduken kapuasa tanu? Saguna na sia tanu saguna sa kanu ulan-ulan Ramadan, isa i nia maugat a penggulan, isa i nia mayaw, makagutem endu makawaw. Ugaid a ngintu kapenggulan tanu, enduken ka sinugu tanu? Su Allah Subhanahu wa Ta'ala na di nin isugu su manga enggagaisay tabia na aden lun i manga kahanda a manga mapia endu manga masela. وذكر الله تعالى الحكمة من مشروعية الصيام وفرضها علينا. Sabenal-benal na linabit nu Allahu Ta'ala sa lekitanu su kahanda sa kanu kinasugu sa kanu pidtalu a kapuasa endu su kinaparadu lun sa lekitanu. Linabit nin mismu sia sa kanu Qur'an. Aya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah, ayatan a ika-123, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hay sekanu a manga taw a namalitiaya, na mangimbenal na nakaparadu, nakabaliugat sa lekanu su kapuasa, sa mana bun su kinabaliugat lun sa kanu nangauna a manga taw, nangauna sa lekanu. Udi na, hay sekanu a manga taw a namalitiaya, na mangimbenal, na nakabaliugat sa lekanu su kapuasa, sabap sa nakabaliugat bun sa kanu nangauna sa lekanu. Sabap lu, tig u manga ulama, na ped sa kanu masela a kahanda sa kanu nia ba ulan-ulan endu mabaluy su taw a magilek sa Allahu Ta'ala, sabap sa aya pidtalu nu Allahu Ta'ala tig nin, لعلكم تتقون. Endu kanu mabaluy a magilek sa Allahu Ta'ala. Sabap lu, tig u manga ulama, na فالصيام وسيلة لتحقيق التقوى. Su puasa na ukit i nia udi na lalan i nia a kasampurna sa kanu gilek sa Allahu Ta'ala. Kagina pidtalu nu Allahu Ta'ala tig nin, لعلكم تتقون, endu kanu mabaluy a manga magilek sa Allahu Ta'ala. Sabap sa kanu nia ba a ayatan, na ya kadtalu nu kadadakelan sa kanu manga ulama, ya nin maana maya, na puasa nia na masela i kahanda sia, endu madakel i kahanda sia. Labiten tanu su kaped sa kanu entu ba a manga kahanda, ومن حكم الصوم. Su ped sa kanu manga kahanda sa kanu kapuasa, na ikaisa, tig u manga ulama, na أن الصوم وسيلة إلى شكر النعم. أن الصوم وسيلة إلى شكر النعم. Sabenal-benal sa kanu puasa, na lalan i nia, ukit i nia a mabaluy su taw a manginsukuren, mabaluy su taw a mategel manginsukur sa kanu Allahu Ta'ala. Panun antu ka su puasa, panun antu ka su ulan-ulan Ramadan, na amaingka enggulan nu taw, amaingka makatingguma sia kanu taw, na mabaluy sekanin a barasukur. Udi na mabaluy entu a lalan a kapanginsukuren nin sa kanu Allahu Ta'ala. Inunta bu na su kapegpuasa na mapasang a galebek endu maugat a galebek. Kagina tig u manga ulama, pamantaken tanu sa di tanu bu menem makasibay. Kagina tig u manga ulama, su kakan endu su kainem endu su sahwa, na ped i nia sa kanu manga a'lan ni'am. Ped i nia sa kanu manga mapulu a limu nu Allahu Ta'ala. Na amaingka mauma su ulan-ulan Ramadan, na gatebped sa lekita sa kanu manga waktu a nataratantu, gemanat sa kanu kasebang u pager, taman sa kanu kasedep u sedan. Gabaluy ta sa di ta pakakan, di ta pakainem, endu gakempen ta su kiyuk u ginawa ta sia kanu pamilya ta. Na panun antu ka mabaluy a kapanginsukuren sa Allahu Ta'ala i mapasang antu? Kagina ikaisa kinapasang nu manga ulama, kagina maya taw a nia na mas labi, mas manginsukuren sekanin sa kanu kaadap nin sa kanu limu udi na rizki sa timpu a gapasangan sekanin, udi na timpu a naugatan sekanin, udi na timpu a nagutem sekanin. Taw a nia pebpuasa na gagutem, gawaw. Amengka mapagadapan nin den su itumbukan nin ka mauma den su wakatu a kabuka nin, na tidtu-tidtu a mapia i ginawa nin, tidtu-tidtu a kagalawan nin, tidtu-tidtu a manginsukuren sekanin sa kanu Allahu Ta'ala. Tembu ba entu gabaluy a kapanginsukuren sa Allahu Ta'ala su pidtalu a nia puasa. Nia ped a manga ebidensya sa su manusia na amengka mauma sekanin a mapasang, patalun sekanin nu Allahu Ta'ala sa mapasang a katamanan, mayaw a katamanan, na amengka makauma su rizki nu Allahu Ta'ala, na mas manginsukuren sekanin endu mas mapia i ginawa nin, umin sa kanu kambuat u rizki, katingguma nu rizki sa lekanin a andang bun a di sekanin galubayan, di sekanin gagutem. Mana su timpu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aden sakataw a mama a linamalakaw sekanin. Migkura sekanin sa unta, lu bun su pegken nin endu su paginumen nin sa kanu pigkugung u unta nin. Guna su maitu, na guna sekanin makatulug, na linamalakaw su unta nin, sa nadtanggit nin bun su paginumen nin, endu nadtanggit nin bun su pegkanen nin. Ya nin maana na lu bun sa kanu unta su paginumen nu entu ba a mama, endu pegkanen nu entu ba a mama. Na guna sekanin makagedan, na nalidu i ginawa nin sa tidtu-tidtu kinalidu na ginawa, endu nawaw sekanin, endu nagutem sekanin. Sabap na da ganggula nin ka lu sa kanu unta nin su pegken nin, lu sa kanu unta nin su paginumen nin. Guna su maitu na nakatekaw, nakasimbuang, nakatekaw, nakauma sa lekanin su unta nin a nadtapik nin bun su pegkanen nin endu su paginumen nin. Na tidtu-tidtu i kinagayaw, kinapia na ginawa nu nia ba a mama, taman tig u Nabi sa akhta'a min shiddatil farah. Nangalimban den sekanin sa kanu tidtu-tidtu a kinagayaw endu kinapia na ginawa. Sabap sa sekanin antu a gagutem sekanin, gawaw sekanin, na nakatingguma sa lekanin sa matekaw su pegken nin endu su paginumen nin. Ya maitu na su rizki nu Allahu Ta'ala. Na ya nin nadtalu na tig nin, Allahumma anta rabbi, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Allah, saki i Kadnan ka na seka i ulipen ku. Nakadsaliw, ya nin tangga, na tig nin seka i Kadnan ku, seka ba i Kadnan ku tig nin na saki i ulipen nengka. Ugaid a sabap sa subla kinapia na ginawa sa kanu kinatingguma nu limu sa lekanin, na ya nin den nadtalu na seka i ulipen ku, saki i Kadnan nengka, nangalimban den tig u Nabi sa sabap sa kanu kinapia nu ginawa nin. Na maya ba i taw a nia pebpuasa. Maya ba i taw a nia pebpuasa, amengka mauma su wakatu a kabuka nin, na tidtu-tidtu a mapia i ginawa nin, tidtu-tidtu a makapanginsukuren sekanin sa kanu Allahu Ta'ala. Ikaisa ba nia ba a hikmah, kahanda sa pidtalu a nia kapuasa. Ikadua, na anna as-sawma wasilatun ila tarkil muharramat. Sabenal-benal sa kanu puasa na manga ukit i nia a katagak sa kanu manga iniharam. Ngin i sabap nin antu, li'annahu idha inqadatin nafsu lil imtina'i 'anil halali tama'an fi mardatillah wa khawfan min alimi iqabihi, fa awla an tanqada lil imtina'i 'anil haram. Ikadua a kahanda sa kanu kinasugu sa pidtalu a nia kapuasa na lalan i nia a katagak sa kanu manga iniharam. Kagina tig nin su taw na amaika gagaga nin pedtagak, pedsapal su ginawa nin sa kanu manga halal sa lekanin i kanggula nin lun, sa kanu kena pan ula-ula nu Ramadan, mana su kakan endu kainem, na amaika gagaga nin intu pedsapal sia kanu ginawa nin, sabap bu sa kanu lilini nu Allahu Ta'ala, endu su gilek nin sa kanu kasiksa nu Allahu Ta'ala, na labi pan a magaga nin temagak su andang bun a iniharam. Amaika gagaga nin pedtagak su manga halal sa lekanin paganay, na ya nin pan di gagaga pedtagak su manga haram bun sa lekanin dandan. Tembu ba entu tig u manga ulama, ikadua a kahanda sa kanu kinasugu sa kanu kapuasa, na manga ukit i nia a kapanginsukuren sa kanu Allahu Ta'ala. Ikatelu, na tig nin, anna fis sawmi taghallub ala syahwah. Sabenal-benal na sabap sa kanu puasa na pedtalun nin su kiug u ginawa. Puasa nia na pakakempeni nia sa kanu kiug u ginawa. Enduken antu ka su puasa na gakempenin su kiug u ginawa nu tau sa gapakay a gakontrol nin. Dikena ya gaunutan na tau i kiug a ginawa nin antu sabap sa kanu puasa. Kagina tig u manga ulama, li'anna an-nafsa idha shabi'at tamannatis shahawat. Kagina tig u manga ulama, sabenal-benal sa kanu ginawa na amaingka mausug na madakel benal i mapangangani nin. Madakel benal i mauma na kiug a ginawa nin amaingka mausug. Sabap sa ikaisa na mabagel sekanin. Kondisi su lawas. Na tembu ba antu, amaingka puasa na pedtalun nin su kiug a ginawa, kagina gasapalan nin su kiug a ginawa, sabap sa di sekanin pakakan, di sekanin pakainem. Ginawa nia amaingka mausug, makakan, na madakel benal i mapangangani nin, wa idha ja'at, amaingka menem ka magutem, na imtana'at amma tahwa, na gasapalan su kiug u ginawa nin antu. Sabap lu na su puasa na di ta pakakan, na di ta pakainem. Na pedtalun nu puasa su kiug u ginawa, kagina amaingka magutem i tau a nia, na gagaga nin pagkontrol su kiug u ginawa nin. Walidha qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nia ba i sabap nin i pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'sharash shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati' fa alaihi bis-sawm, fa innahu lahu wija'. Hay sekanu, tig u Nabi, a manga kangudan. Pianten salkanu i makagaga sa kanu manga paliugat sia sa kanu kapangaluma, falyatazawwaj, na mangaluma, tig u Nabi. Kagina tig u Nabi su kapangaluma na aghaddun lil basar. Pakakempen sia sa kanu kapangingilayan. Wa ahsan lil farj, endu pakaguta sa kanu sangulan. Ya mana pakakontrol sa kanu sangulan amaingka makagaluma i tau. Wa man lam yastati'. Pianten i tau a di makagaga sa kanu manga paliugat. Aden antu matag nauma na lini sekanin na da mambu kulta nin a ipangaluma nin. Di sekanin pakagaga sa kanu manga paliugat sa kanu kapangaluma, fa alaihi bis-sawm, na wajib salkanin, tig u Nabi, i kapuasa. Fa innahu lahu wija', kagina su kapuasa na entu ba i gamut, gamut u sahwa antu. Su sawm sia na pidsusupakan nu manga ulama, ngin a sawm i nia. Sawmun haqiqi atawa ka majazi. Puasa a pebpuasa sa di pegkan endu di paginem, atawa ka puasa a pedtigkel bu sa kanu langun-langun u kiug u ginawa nin. Aden sabagi kanu manga ulama tig nin namba tig nin na puasa a haqiqi. Kagina tig nin tau anan na tupan ka di makakan endu di minem, na galbes salkanin su sahwa nin. Na tembu ba antu u di pakagaga bangaluma inunta mabagel menem i sahwa nin, na puasa sekanin kagina su puasa na pakakontrol sa kanu sahwa. Su ped kanu manga ulama na mina'na nian i sawm sia sa haqiqi. Enduken, kagina su sawm na makakontrol sa kanu ginawa. Nia ba bitiala tanu saguna a ped a kahanda sa kanu kinasugu sa kanu kapuasa, na kagina su puasa na gakontrol nin su ginawa nu tau. Gakontrol nin su ginawa nu tau. Na nia ba tinawag u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa manga kangudan, sa pianten salkanu i makagaga sa kanu paliugat sa kanu kapangaluma na mangaluma. U di makagaga mangaluma na puasa sekanin. Na nia antu puasa, na su ped sa kanu manga ulama tig nin sawmun haqiqi. Puasa sa di keman, di minem sekanin, kagina endu peggalbay sahwa nin antu, kagina endu den i kagutem a tau, na peggalbay, gasapalan sekanin sa kanu kiug u ginawa nin. Ya nin ma'na na ebidensia, benal ba sa su puasa, udi su kapuasa, na makakontrol sa kanu kahanda kiug u ginawa nu tau. Makontrol nin su kiug u ginawa nu tau. Su ped menem na tig nin kun sia. Nia tig nin a puasa, na puasa a dikena haqiqi. Temigkel den sekanin. Sapalan nin i kiug a ginawa nin antu. Ugaid amaingka di nin pan magaga antu, puasa den sa tidtu-tidtu a kapuasa. Kagina pila ginawa, ka da mambu di sekanin pakagaga kanu manga paliugat sa kanu pidtalu a kapangaluma. Nia ikapat na anna as-sawma mujibun lirrahmati wal atfi alal masakin. Connected. Sabenal-benal sa kanu puasa na ipedsugu nin sa kanu taw, ipedpaliugat nin sa kanu taw i pedtalu a kakalimu endu kalat sa nanam sa kanu manga taw a manga miskinan. Nia ba i ikapat a kahanda sa kanu kinasugu sa lekitanu sa kanu kapuasa, na su puasa na pedsugun nin su taw sa kanu kakalimu sa kanu manga miskinan endu lat a nanam sa kanu manga miskinan. Nia sabap i nan tu, kagina tig u manga ulama, fa inna as-sa'ima idha dhaqa alama al-ju' fi ba'dil awqat, hadha haluhu fi jami'il awqat. Kagina tig u manga ulama, sabenal-benal kanu taw a pebpuasa, na apabila kagedam nin su manga masakit, su manga mapasang, su manga mayaw a gatamanan sia kanu kapegkagutem, sa kanu manga sabagi bu sa kanu manga waktu, ka dikena menem langun a waktu. Ka nia bu nan kapegtigel na gemanat sa kasebang a pagir, taman bu sa kanu kaserep u senang. Na su taw a pebpuasa, na apabila ka magedam nin su kapasang u kapegkagutem sia sa kanu manga sabad bu sa kanu manga waktu, na dhakara hadha haluhu fi jami'il awqat. Na magkalendem nin su entain i taw a ya nin kapegkagedam sa nia ba dikena manga sabad bu sa kanu manga waktu, ka langun-langun u waktu na gagedam nin den i pidtalu nia a gutem. Mana su manga miskinan. Sabap lu na lu ba gatun u taw a pakakan sa mapia, gauyag sa mapia, ngin i gagedam u manga taw a manga miskinan, sabap lu na entu ba i sabap i gasugu nu Ramadan, gasugu nu ulan-ulan Ramadan su taw sa kanu kakalimu, endu kalat a nanam sa kanu manga miskinan. Kagina manga miskinan a nia, na ya nilan den kapegkagedam sa tilinduan a guna nia puasa den tanan. Istidi bu silan pedtigel sabap sa kanu kanut u gatamanan. Istidi den silan pebpuasa sa kanu tilinduan u lagun sabap sa kanu kanut u uyag-uyag. Na aden antu na binatalu tanu nu Allahu Ta'ala langun-langun magidsan i miskinan, endu kawasa sa saguna ba nia a timpu, saguna ba nia a ulan na mamagidsan tanu ka di tanu tanan pakakan. Na su manga taw a di pakagedam sa gutem, pedsasamili bu sa pegkanen nin, udi na baginumen nin, na amengka puasa sekanin na magedam nin ba u ngin i gagedam u manga miskinan. Sabap lu na aden antu na matagu sa ginawa nin i manga miskinan a nia na diret a bamagisun. Manga miskinan a nia na diret a di ikalimu. Diret a di enggan sa lat a nanam. Sabap sa kanu gutem a gagaga nilan, gagedam nilan, udi na su kapegkawaw nilan sia kanu tilinduan u lagun. Na entu ba tig u manga ulama, dhakara man hadha haluhu fi jami'il awqat. Amengka puasa su taw na magedam nin den i entain nganin i pakagedam sa kanu gutem sia sa kanu langun-langun u waktu. Ya maitu na su manga miskinan. Sabap lu tig u manga ulama, na su puasa na pakasugu nin su taw, pakasugu nin sa kanu taw i pidtalu nia a kakalimu endu kalat a nanam sa kanu manga miskinan. Amengka magedam nin ba entu tig u manga ulama, na makapamagayas sekanin, makangganggan sekanin sa kanu kakalimu sa kanu manga miskinan, makangganggan sekanin sa kanu kapipia sa kanu manga miskinan, sabap sa nagedam nin i gagedam a miskinan antu sia kanu tilinduan u lagun, ka ya nin bu menem kinageda u sa kanu nangatatantu sa kanu manga waktu. Ikalima a hikmah, kahanda sa kanu kinasugu sia kanu kapuasa. Na fis sawmi qahrun lish-shaytan. Sabap sa kanu puasa na gakontrol u taw, gapeges u taw su saytan. Panun antu ka gapeges u taw, gaandar u taw su saytan sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan? Wa id'afun lahu, endu pegkalubayn nin su saytan. Fatada'afa waswasatuhu lil insan. Sabap sa kanu kapegkalubay nu saytan, na pegkalubay mambu i sasat nin sa kanu manusia, fataqalla minhu al-ma'asi, na pegkapia lun mambu su kapenggalebek u taw sa kanu ma'asi. Nia sabap i nan tu. Wa dhalika li anna ash-shaytan yajri min ibni Adam majrad dam. Kagina sabenal-benal sa kanu saytan na belaguy sia sa kanu manga wata nu Adam, manga liato nu Adam, belaguy su saytan sia sa kanu belaguyan nu lugu. Lawas tanu ba nia ba pegkabenan na saitan, sia bun silan bagukit sa kanu bagukitan u manga lugu, bun sa kanu manga ugat. Ya pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin ku sia, "Fabis-siyami tadayyaqa majari syaitani fayad'afu wa yaqillu nufudhuh." Sabap tig nin sa kanu kapuasa na pegkakimpit su manga ugat, pegkakimpit su balaguyan nu saitan antu sia kanu badan nu taw. Kagina si Shaykhul Islam na tig nin kun sia, taw a nia tig nin, na amengka mausug a benal, amengka makakangger, na pegkawag su manga badan nin. Su bamelaguyan u lugu, endu su manga ugat nin, na bamegkakag sabap u nagkapia i ginawa nu manga saitan, belaguy na pakapaguyag sa mapia su saitan. Amengka man tig nin ka magutem, ka di makakan, di makainem, na gasimpitan su saitan baguyag, gayawan su saitan baguyag sabap u entu ba i sabap nin i gakontrol u taw su saitan. Nia kadtalu ni Shaykhul Islam, tig nin kun sia, sia sa kanu kitab nin a Majmu'ul Fatawa, "Wala raiba anna ad-dama yatawallad min at-ta'ami wash-sharab." Da kablising, da pindua-dua nin tig i Imam Shaykhul Islam, na sabenal-benal tig nin kanu lugu na pegkarakel sabap sa kanu kapegkan endu kapaginem. Pegkarakel i lugu a nia. "Wa idha akala aw shariba ittasa'at majari syayatin." Na apabila makakan endu makainem na pegkular su belaguyan nu saitan. Endaw den i kakan na taw a nia, endu kainem nin, na pegkakag su belaguyan nu saitan sabap sa migkarakel i lugu antu, endu migkakasi i manga ugat antu a belaguyan u lugu. Na sabap u na amengka maitu ba. Ugaid na amengka ka makakan, amengka ka makapuasa su taw. "Wa idha sama daqat majari syayatin." Na apabila ka ebpuasa su taw na pegkakimpit su manga lalan nu manga saitan, bagukitan nu saitan sia kanu badan nin. Sabap sa pegkapiru i lugu antu, udi na pegkakimpit i manga ugat antu, na di gkapia i ginawa nu saitan. Amengka tig nin puasa su taw, na pegkakimpit su belaguyan u manga saitan, sabap sa mikakimpit su lawas nin, na entu pan ba ka makandauraya su pamusungan, ila fi'lil khairati, sia sa kanu kanggalebek sa kanu manga mapia, wa tarkil munkarat, endu sia sa kanu katagak sa kanu manga inisapal, manga mungkar a galebek. Ya nin maana, na nia sabap a kapegkaandar, kapegkakontrol u taw a mibpuasa kanu saitan, na sabap sa sekanin antu na tinamigkel sekanin, di sekanin pegkan, sabap lu na pegkakimpit su dalepa nu saitan sia sa kanu badan nin. Kagina saitan a nia na pegkaleben nin sia sa kanu badan ta. Taman sa belaguy sia sa kanu belaguyan nu manga lugu tanu. Tembu ba tu su Nabi, na inipanutuma nin sa lekitanu, i tig nin, "Idha tasa'ama ahadukum falyamna' mastata'." Umengka mangunguyap su isa sa lekanu, na sapalen nin sa endaw i taman a magaga nin. Kagina endaw i kakanangan nin a taw ba namba, na bamakut su saitan belurup. Na endaw den i kalurup nin na pendaya sekanin sia kanu badan. Labi-labi pan amengka ya badan i istiri bun den garaleman a pegkan, istiri bun den garaleman a ig. Kapakapaguyag sa mapia su saitan, sabap sa pegkakag su badan, na pegkarakel su lugu, na gkapia i gagiginawa nu manga saitan baguyag sia kanu dirayum u badan nin. Na sapalen nin tig u Nabi sa endaw i taman a magaga nin. U di nin magaga, na sapengan nin i ngali nin antu ka endu di makalurup i saitan antu. Ala kulli hal, na nia point a bitiala tanu nia, na su saitan, na sabap sa kanu ulan-ulan u Ramadan, udi na sabap sa kanu kapebpuasa, na gakontrol u taw su saitan. Enduken ka gakontrol? Kagina di pakakan, di pakainem, na gasimpitan su saitan sia sa kanu badan sa kanu kapendalepa. Nia ba i kadtalu ni Shaykhul Islam. Na endaw den i kasimpit nin na di den sekanin makagalebek lu ba. Na nia ba i kapedtitinggapas tanu. Tembu ba nia apia ngin den i kaugat a kapebpuasa. Apia ngin den i kapasang a pidtalu nia a kapebpuasa, na gaditinggapas tanu ka masla benal besen i kahanda lun sia sa lekitanu. Su manga taw a pendaya den pedtegepegan, na ya nin maana na amaika palitian ta i bitiala ni Shaykhul Islam a nia, na ya nin maana masugud i saitan nin. Kagina gapenan i saitan antu na para gakontrol, para gasatayan, na saguna pan nia ulan-ulan, ya maitu su ulan-ulan nu Ramadan, sinapayan su manga saitan sa gabaluy a gakontrol ta, sabap sa kanu kapebpuasa ta. Na tembu ba antu, sama-sama tanu sa kanu kapuasa. Upama ka su taw ka dikena gaid sekanin galini sa kanu kapebpuasa nia sabap sa aden antu mambu, na di nin gaid katawan i kahanda lun, endu gasinugu sekanin sa kanu kapuasa. Na ped ba nia ba masla a kahanda, na endu ta gaga pagkontrol sa saitan, sabap sa tilinduan a guna nia na sekita bun den i gakontrol sa saitan. Kagina nia den mismu pendalepa sa kanu badan ta. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i nia a bitiala tanu, na pembarakatan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, sabap sa pedsiken sa maya uras a nia mautu a nia, na katawan tanu sa maya madakel ba nia taw, na nia bu taman a kakondisyon na kapakekineg nin na taman a di bu mabelay. Umama bu i kagasakit a teras anan, na pakakineg bun mambu, ugaid na mas pakalabi nin i teras antu. Na pangenin nami sa lekanu i tig kanu sa taman a mautu antu, udi na taman a di mauma i mautu antu, ka sa maya na langun tanu a na di tanu pakandurugia. Mayu galamanangke pan sa maya, ka sekami na pedtalu-talu kami. Lekanu ka pakikineg bu. Na sukran a benal sa kanu kina-attend nu, pedsukuran ku i presidente na Hay'atus Shabab Al-Muslimin. Di ku di pa-English ka makain pedsuras. Endu su manga tagapeda nin, su vice nin, endu su manga tagapeda nin na maka-attend sia, endu taman sa kanu da maka-attend, aden antu mambu a sabap nin, pagudasan ku i dua kataw a nia alim, nia bun sa ubay tanu a nia, sabap sa kanu kapembitiala sia kanu kasangulan nilan. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين.